Ouais, merci Jack. Bonsoir mon petit monsieur, qu'est-ce que je vous sers? De l'agneaule. Je vous ai déjà raconté mon histoire. À l'origine de ma connerie. Il y avait ma terre en Nebraska. Vous savez, en 1922, la fierté d'un homme, à part sa bite, c'est sa ferme et son fils. Mais ma femme n'aimait pas la vie à la ferme. Alors, tu proposes de faire quoi avec tout cet argent et pas de terre? On pourrait déménager en ville. Mais c'est les gros cons qui vivent en ville! Pape, s'il a raison, maman. On va pas aller vivre dans une autre ville. On en reparlera après la bouffe. Oh, si t'es pas content, tu retournes chez ta mère. Pour te laisser la terre de mon père. Mais t'en veux même pas! On va vendre les 40 hectares. Les 100 acres et la ferme au Farrington. Les cassos d'à côté. C'est mort. On partagera l'argent pour divorcer, t'inquiète pas. Mais c'est qui gardera le gosse? Moi. Un petit garçon de 14 ans a encore besoin de sa maman chérie. Mais il a des poils au cou, il a chevelu slip. Et puis c'est trop pas juste. La vie n'est pas juste, Wilf. Encore moins ici. En tant que mari, je pensais porter plainte. Mais quelque chose me retenait. Je pense qu'un autre homme sommeille en chacun de nous. Un étranger. Un espagnol ou un thaïlandais. Un homme pas très gentil. Mange ou crève de faim, c'est ton choix. Va-t'en. Pardon? Casse-toi, qu'on puisse rester entre couilles à la ferme. Les terres sont à moi. J'en fais tout qu'est-ce que je veux. Toi, reste là, puer la merde. Mais toi, tu viens avec moi, ville. On va ouvrir une boutique de vêtements. Des vêtements. Ouais, acheter mes vêtements, c'est de la merde. C'est nul. Chérie. J'ai discuté avec Olcho. Il m'a fait changer d'avis. Je veux bien qu'on déménage. Ah bon? Mais c'est génial! En fait, ça. Si tu veux. Mon fils, tu baiseras ce nain des voisins. Tu vas te marier à 14 ans, c'est déjà bien vieux. Quand tu apprendras sur la table, tu trempes pas ton biscuit. Frotte le poireau, parce que tu craches sur les nibards. Maman, arrête, t'es chelou. À dire ça de ma meuf, je sais, mais on va la tuer, c'est le seul moyen. J'aimerais bien qu'il y ait un autre moyen, mais c'est chez nous, c'est notre place. On fait quoi? On l'étouffe. Quoi? C'est nul. Non, faut la planter. Si on la plante, ça va mettre du sang partout et ça va la réveiller. Bon, vous vous parlez de quoi? Mais si tu l'étouffes, elle va se débattre. J'ai une meilleure idée. Salut, maman. C'était rapide. C'était vraiment très rapide, vous savez. Mais j'ai appris une chose ce soir-là. Tuer, c'est pas juste pas très gentil, mais c'est aussi du taf. Waouh, je sens qu'une petite fille japonaise sera jetée dans ce puits, dans le futur. Bon, bref. À l'époque, tout le monde se battait les burnes de tuer sa femme.
Tu sais, fiston, si la police arrive, elle ne demandera jamais à ouvrir le puits. On a une très bonne raison. Voilà. Papa, elle se plaint! Mais fais la terre! Oh la vache! Ta gueule! Mais elle a 15 ans! Tu l'as mis enceinte! Ta mère, elle t'avait dit de garder ton gros poireau dans ton pantalon! Et alors, on a le droit de se marier quand on a 15 ans? Mais pas du tout! Tu pourrais pas attendre ses 18 ans! Je pars au Colorado avec Shannon. Et t'as pas le droit de me dire ce que je dois faire. Vas-y, barre-toi, je te regarde. Le lendemain, il est parti à l'école. Tout ce qu'il m'a laissé, c'est une lettre. Frérot, tu t'es encore trompé. Culé d'auteur. Bon, ça suffit. Moi, je me casse de cette maison de merde. Oh ouais! Un canard. Vous vous foutez de ma gueule? Allez, mais... Oh, t'es mort! Tiens, t'es mort! Oh, ah, ah. Oh. Ma femme morte m'a dit des trucs que seules les femmes mortes savent. Ton fils est un sale con! Il braque des banques! En plus de ça, c'est un gros débile! Hein, tout comme son père! Super pot de fleurs. Plus personne ne bouge. Moins 15% de remise. Tu te fous de ma gueule? T'es en train de te foutre de ma gueule? Vous foutez de ma gueule? Vous foutez de ma gueule? Merde. Canon, merde! Parce qu'elle est lourde! Je vais fermer les volets, on sera au chaud. Putain d'hiver de merde! Shannon? Oh mon Dieu, j'ai tué ma femme et mon fils. Tout ça, c'est à cause de toi. J'en ai marre d'être maladroit. Ah. Ah. Oh merde. Le corps de mon fils est arrivé en train. Il était mort, hein, et dans un sale état. Après ça, j'ai vendu la ferme et je suis parti en ville. Mais en 1922, mon fils avait raison. À la fin, on se fait tous enculer. Monsieur, on est vendeur d'alcool. Si vous voulez raconter votre histoire, vous allez à la bibliothèque. De toute façon, personne n'écoute jamais mon histoire. Et toi, du coup, tu t'es retrouvé là comment? C'est mon père, il m'a balancé ici. Ah, super!